Sabbabuddhānaṃ nibbānamodayoniyaṃ. Yena tavihitarakkhā mahāsatthavunissarā. Siyā varamantāpi nivātakhetu khanito brahmamandati. Akkhāya parittatthapanāmayi udetayaṃ cakkhumā ekarājā haritavuṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi haritavuṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo. Te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā haritavuṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi haritavuṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo. Te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro rasamāgappayī.